Jadi guys, so aku mau unboxing sampo dan conditioner guys. Tuh, aku sebenarnya mau namanya unboxing sama ASMR guys ya, sebenarnya sih, tapi gak jadi guys. Kenapa? Karena gak jadi gitu guys, karena malas ini saya bisa bicara. Jadi aku gak jadi ASMR deh guys ya. Okay guys, so let's go and unboxing guys. Jadi pertama tuh aku unboxing ini tuh sampo guys, harganya cuma 20.000 guys, murah banget guys ya. Oke guys, kita unboxing. Ini tuh keterangan begini. Aku gak mengikuti pasti cinta, jadi kita percaya. Oke, kita unboxing. Ini aku beli di Surabaya guys ya. Samponya begini guys. Kita buka guys ya. Aku makan guys. Aku gak bisa kasih lihat guys, sumpah. Harum banget ya. Harum banget guys, sumpah. Aku gak bohong. Ini tuh harumnya kayak harumnya itu kayak harum enek. Jadi kalau aku suka cium bau harum itu aku biar guys ya. Oke guys, selanjutnya conditioner. Oke guys, ini conditionernya warna pink guys ya. The favorite color is pink in yellow guys ya. Kita pakai gunting aja. Tuh, bukanya. Ini banyak banget guys. Oke guys, ini aku udah buka. Wow. Tumpah guys, kayaknya aku harus lap. Oke guys, sampai sini dulu guys ya. Jangan lupa like, comment, share.